Чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗ ӗмӗрсем хушши аталанса пуянланса пынӑ. Ҫавӑнпа та ӑна хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке теме те пулать. Пирӗн несӗлсем ӗлӗк-авал апата ытларах выльӑх ӑш-чикӗнчен, курӑкран, сӗтпе чустаран хатӗрленӗ. Паянхи чӑваш кухни те тӗрлӗ енлӗ. Чаплӑ, техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ сахал мар. Какай шӳрпипе шӑрттан, хуплупа чӑкӑт тата шаркку тутине Чӑваш Енре ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти «Хӑнара» кафе паянхи кун та ҫак ырӑ йӑлана тытса пырать. Апат-ҫимӗҫ тутлӑ та техӗмлӗ пуласси ӑна мӗнрен хатӗрленинчен нумай килет. Кафе вырӑнти предприятисемпе, фермерсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кухньӑри апат-ҫимӗҫ пӗҫермелли хатӗрсем те паянхи пурнӑҫ таппипе тӳр килеҫҫӗ. Кунта хуплу кукӑльне те хӑйсемех вӗри кӑмакара пӗҫерсе кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑнара хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутлӑ та сиплӗ пулнине палӑртмалла. Тӗп хула ҫыннисем те, Шупашкара хӑнана килекенсем те ҫӗнӗ кафере чӑннипех те хӑтлӑ та илемлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Апла пулмасӑр. Ӑна йӗркелекен Галина Семеновна Федорова халӑха апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тытӑмра 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Унӑн ӗҫтешӗсем те пӗринчен тепри ӑста. Сӑмах май каласан, ҫӗнӗ кафере 20 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кунта пӗр харӑсах пысӑк ушкӑн вырнаҫма пултарать. Уйрӑмшарӑн кӗрсе ларса апатланмалли пӳлӗмсем те пур. Пӗр-пӗр туй, юбилей каҫӗ е тата ытти тӗрлӗрен мероприятисене те йӗркелеме пулать. Халӑх йышлӑ ҫӳренӗрен ҫитес вӑхӑтра кафен хушма залӗ уҫӑлмалла. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи 5-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ «Хӑнара» кафе канмалли кунсемсӗр, апата уйрӑлмасӑр ӗҫлет-ҫке.